King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, ban kanita karapat-dapat tang magmasusi kareting banal a misteryo, ganakan tala ngan sisian ding kekatamung kasalanan. Itamu ngan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Dios ning lugud at kabiasnan, pagmulan ning sablang mayap, itubud me ing kekang Espiritu ban ituru na kekami ing kekang katutuan, at antabayanan na ing kekeng kararaptanan king dalan ning kekang kapayapan. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabie at magari kambe mu ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang libru ding Hari. E miglambat, melangi ya ing batis a nung nu ya sasalikut i Elias, uling e minuran. Kanita ngana ning Ginu kang Elias, "Munta ka ngeni murin king Zarephath, malapit Sidon, at karin ka manatili. Inutusan ku ne ing metung a babaing mebalu karin ban pakanan na ka." Inya meko ya at minta ya i Elias king Zarephath. Inyang malapit ne mu king pasbul ning siudad, ikit ne ing metung a babaing mebalu a mamulut dutung a panangab. Ngana king babaing mebalu, "Malyari kung makiinom?" Inyang ume neng muli ing babai ban kumang inuman, tegal neng Elias at ngana keya, "Nung malyari, pakipagdala mu na ku mu namang apangan ku." Nganang mekibat ning babai, "Balu na ning Ginung kekayung Dios, ing ala ku agyamang tinape, atin ku mung ditak a arina, at ditak a tabang olibo king lulanan. Minta ku keti ban mamulut dutung a panangab para gamitan ku king pamaglutu para kanaku at king anak kung lalaki. Ita mu ing pamangan a makatagan, at kaybat na nita, mate na kami king danup." Nganang Elias keya, "E ka migaganaka, sulung at maglutu ka pang ditak a tinape para kanaku, at kaybat, ilutu mu na itang para kekayu. Uling anti kanini ing sasabian ning Ginu, ing Dios ning Israel: E ya kagisanan arina ing lulanan, at e ya mu naman kagisanan taba ing datukanan, anggang e na ibaldug ning Ginu ing uran king yatu." Meko ya ing babai at tiparan na itang sinabi nang Elias keya. Ilang atlu, i Elias, ing babaing mebalu, at ing anak na, mamangan la aldo-aldo, dapot ing lulanan arina e ya kegisanan, at ing datukanan tabang olibo, anti ing sinabi ning Ginu king kapamilatan nang Elias. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing ipakibat tamu pu, Ginu, bustan mung sunlag ya ing lupa mu kekami. Ulitan taya pu. Ginu, bustan mung sunlag ya ing lupa mu kekami. Pakibatan mu ku sana, O Dios a makatuliran, neng keka daralung ku king kaligaligan, iligtas mu ku, lunusan mu ku at pakibatan ing dalangin ku. Tau, angga pa kapilan, libakan yu ing kanakung dangalan. Luguran yu pa wari ing alang kabaldugan at pagdulapan ing kalaraman? Pakibat pu. Ginu, bustan mung sunlag ya ing lupa mu kekami. Ganakan yu king makapaigit la king Ginu ring tapat keya. Pakiramdaman na ku ning Ginu, potang keya mamaus ku. Malyari kayung mimua, dapot e kayu mikakasala, karing kekayung pagkeran, mibule kayu sa at layun mapayapa. Pakibat pu. Ginu, bustan mung sunlag ya ing lupa mu kekami. Lunusan mu ke sana, O Ginu, ing lalung maragul a tula pigkalub mu king pusu ku. Maygit yang e palak king tulang kakamtan da detang labis-labis a kakanan at inuman. Pakibat pu. Ginu, bustan mung sunlag ya ing lupa mu kekami. Ing amanu mu anti yang sulu a matnube king pamaglakad ku, at sala yang saslag king kakung daklat. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing keyang alagad, Ikayu ing asin ning yatu. Nung milako kalat ing asin, makananu mu pang abalik ing kalat na? Ala nang kasilbian. Inya miyugse na mu king lual king daramusakan ding tau. Ikayu ing sulu ning yatu. E ya malyaring isalikut ing balen a makatalakad king babo ning metung a bunduk. Alang manyinding sulu, at kaybat takpan ya mu king metung a panakal. Bagkus ibili re iti king tune nang tumpakan, ba yang munye sala karing sablang atyu king bale. Makanyan ya naman sukat munye sala king arapan ding tau ing kekong sulu, ban keta, panakit da karing dapat yung mayap, paligayan de ing Ibpa yung atyu banua. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Bayu pa sisilim pu kekayu ngan. Misan pu ating metung a matua, nganang mengamanu, potang deng anak yu, atin lang buring anyaran kekayu o pasali, e yu parating sasabian karela, e ta ya agyung saliwan yan. Kalulu tamu mu rugu. Ala tang pera. Masakit ing bie. At ngana, nung makanyan ing parati yung sasabian kareng anak yu, angga na potang tumua la, mitatak king isip da, Kalulu la, ala lang pera, e da agyu, makanita na la mu. Ing malyari kareng anak yu, anggang tumua la, makanyan ing isipan da king bie la. Na kalulu la, na e da agyu, na masakit ing bie la. Nang malyari karela? Ala. Dapot, nung sabian yu kareng anak yu, mag-obra tamu, pagsumikapan tamu. Datang ing aldo, asalita ngan yan. Nung mag-aral, nung mag-obra. At gunyat tamu. Potang makanyan naman ing sinabi yu kareng anak yu, yan mu naman ing mitatak karela. Angga na potang tumua la, anggiyang masakit yang saliwan ngeni, uling migpakayari ku, megobra ku, migtsaga ku, migsakripisyu ku, e gana-gana gewa ku, agyu ku neng akwa ing buri kung king bie ku. Karin ngana, apalto mu ing gelingan da reng anak mu. Makabilib la pu reng teachers, deng talaturu. Potang akit mu la, aliwa mu pu retang top 10 or top 20 keng klase da ilang tuturu da. Na nung nukarin balu mung balu, retang atyu king tatalwing rangku ning eskwela, ning classroom da. Anggiyang tatalwi la, karela la mag-focus, at agyu dang apalto itang kabiasnan, itang gelingan, itang makasalikut. Mekad matamad la mu. Mekad ala lang pasensya king pamamasa, pamanigaral. Pero potang akwerdas no ring teacher, o ring teachers da, ba, e no man pala talaga, e biasa. Nune matamad la mu. At karin lumwal ing gelingan da. Ikayu ing asin ning yatu, ngana ning Ginu. Ikayu pung maglutu, balu yu pu ing importansya ning asin. Ala ne man talagang kwenta ing asin nung lawen mi mu. Asin, nanu ing kwenta na nini? Pero potang kebit me king lulutu mu, palwal na ing nyaman ning nanumang putahing sasadya mu. Ing asin, nung asin ya mu, ala yang kwenta. Pero potang inalu mu ne king nanumang lulutu mu, ya mismung maging dalan ban munwal itang nyaman ning lulutu mu. O yan ing paganaka na at panagkat ning Ginu kekatamu. Mengari tamung asin, potang apapalwal tamu ing gelingan ning metung at metung. Adwa la pu kanung klasi dening ima, anyang dinakit do reng karelang anak. Anyang ume nang lumwal at buli bale. Ining metung a ima, kababung maninaya lang jeep, tildu no kening anak na, "O, ya, akakit mu ren. Pulubi, magtinda king kalsada, ala lang bale, kalulu." Ngana nining ima, "O, ya ning sasabian ku keka. Nya pin magpakayari ka king pamagaral mu, bang kanita, e ka miyapus karin." Ustu naman itang sinabi ning ima. Magpakayari ya, mag-obra ya, bang kanita ya maging kalulu, kalupa da rening akakit da. Itang kaduang ima, ikit da la naman, ening kalulu, pulubi, magtinda king dalan, alang aulian, alang pibale-bale. At ngana ning ima, "Anak, akakit mu ren, magpakayari ka. Bang kanita potang meyari na ka, potang mekapag-obra na ka, potang successful na ka king bie mu, sana, agyang metung mu kareng pakakalulung ren, asopan mu." Ninu kaya ing mas lumual? Gelingan, kabanalan, at kayapan. Kareng adua. Ikayu, kapatad, ninu ikayu karetang adua? E ka maging bisang kalulu, or ika mismu ing sasaup kareng mangailangan, kareng kapatad tamu? You are the salt of the earth and light of the world. Amen. Kaluguran kapatad, aduan tamu ing saup ning Dios ban mayakit ing asin at sala tamu karing para tang tau. Ngatang manalangin. Ginu, ituru mu kaming maging sulu at asin ning tau ning yatu. Ginu, ituru mu kaming maging sulu at asin ning yatu. Para karing sablang pastul ning Santa Iglesia, maging mabie la sanang alimbawa king lugud nang Kristo, ban maging masala nong sulu ning yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu kaming maging sulu at asin ning yatu. Para karing pamuntuk ding sablang bansa, kapilan man sa, e ra kakalingwan king kayupayan a tatalnan da ibat king Dios, para king ikakayap at panyulung ding karelang sasakupan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu kaming maging sulu at asin ning yatu. Para karing daralan kasakitan at pamanalipit, mikakapatad la sanang mayap a pilubluban sumaup karela at munye sala king karelang kabilian. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu kaming maging sulu at asin ning yatu. Para kekatamu ngan, mabiasa ta sanang mitmung katapatan at dalise pusung makipagsalita king metung at metung, at iyaregalu ing kekatang e pamikaintindi bayu ta la idala king altar ding kekatang ain. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu kaming maging sulu at asin ning yatu. Ginung Jesus, panimunan mu kami ba keng makayatad sala karing kapatad ming marayu pa keka, at king kekaming pamibie-bie maging masanting ke sanang alimbawa ing mayap a Kristiano. Ban keta panatilian mi yang malinis at masampat ing yatung panibala mu kekami. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung dan matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, balikdan mu sanang mitmung lugud ing kekaming kasuyuan. Tanggapan mu reting ain a daralan mi, at saupan mu keng sumulung king lugud Kristiano. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan me ing meto yatu a kekang babayu at parangalan kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing keka ligaya, lain makiabe lang tuknang babie kapurian keka, ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, king panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka at pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikong ngan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikong ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, Florentino kekaming Obispo, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, at ding sablang meyaun a bie. Tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Ngeni anting metung a pamilya, maus tamu king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabie at magari, mangga king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening mikakanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad da ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, idayu na ke sana king pamikasala ning mangabus mung lugud, at papanatilian na kami king dalan painturu keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan, maging asin at sulu ning yatu. Salamat king Dios. Magrasyang bengi pu kekayu ngan. Magrasyang bengi mu naman pu.